Jesu lian bel ta hen. Tuni tang kikhawm Zion tanu tapate tungah Jesu hoihna thupha hong tung kim ciat ta hen. Tuni Topa'n hun hoih hong pia in a, khangnote tungtawnin hun tomno hong zangin a cih ciangin kei zong huai ve ci-in a lungdam takin ka na sang a, hun hoih hong pia i biak Pasian tung le khangnote tungah lungdam mahmah ing cih lungdam thu a masa in ko masa nuam ing. Ina tuni tampi gen ding zong tampi om hi mah napi-in ahi zongin a tampi kong gen sawm kei a, Pasian hoihna le Pasian thu mah pulak nuam i hih manin a, eite zong a ngaihdan siamin Pasian thu ah deihtaka i kalsuan ding i kideihsak a, tua mah bangin a tuni a kong gen ding, ka teel, thulu dingah ka teel bang hiam cih leh, ka deihdan pen sawltak ahih kei leh nasem cih hi napi-in a hiang a thulu pen tua in guang lo cih ciat sen a kibang pian hi napi-in a hiang a kizatna a kibang lian lo thulu khat kong teel a, tua in bang hiam cih leh ei pau in bawmta kici in, Kawl pau in ong tuai kici maw. Tua pen Mangpau in na thei ua leh tangvalte ka nungakten. Mangpau in zong gen lai dih kei ve ken, tua pen Mangten pen matchmaker ci maw. Ciamteh maw maw tua, khangnote nungak tangvalten matchmaker na kisap ua leh kei zong om ing cih tua zong lenglang kha khol nuam ing ei. Ina tuni Pasian thu gen nadingah Lai Siangtho mun nih khawng kong tangtel a, mun khat kong sim nai kei dingah, amah khat pen ka deihpi taktak pen hong sim nai lo ding a hiang ka gen nop thu pen, Late nambat 1, tang 1 pan tang 3 ciang kong gen masa nuam zaw a, tua hong sim masa ning. Late nambat 1 tang 1 pan tang 3na pen midikte le migilo, a thulu a midikte le migilote hi na, midikte thu a genna teng hi na, midikte thu a genna teng gen masa ning, hong sim ning. Mi nuamsa i cih in migilote thu zui lo, a zui lo mi, mimawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote phuala a tu lo mi, ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Amah in luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul ngei lo singkung tawh kibang hi. Ahihna khempeuh ah ama pai hi. I simkhiat Pasian kammal Topa'n i tanciat a dingin thupha hong hisak ngiat ta hen. Mi nuamsa i cihte pen sun le zan a Pasian thu a ngaihsunsun mi hi ci-in a Lai Siangtho in a gen a, tua mah bangin a tuni tak bawmta cih tawh thulu kong gen, kong gotna ah Pasian a dingin ah na a sem ding tuni in ei khangnote hi hang. Pasian a dingin ah sawltak ahi ding, Pasian a dingin ah bawmta ahi ding ei khangnote hi hang a, tua Pasian a dingin ah bawmta i hihna ding munah Pasian nungin Sia Gingno in hun tomno a zatna bang hong gen hiam cih leh, Peter le Johan in khutdawh ngenpa kiangah, kote in bangmah ka nei kei uh, ahi zongin ah ka neih uh Nazareth khuami Jesu min kong pia ding uh hi, a cih mah bangin ah Jesu min tawh dam in a ci a, a gen mah bangin ah tuni in Pasian a dingin bawmta, Pasian a dingin na i sepna ah Jesu i neih kul a, tua Jesu i neih theih nadingin ah sun le zanin ama thu i lungngaih ngaih kul hi. Sun le zanin ama thu lungngai loin, ama thu don lo, ama thu don loin, ama liansak loin ei ci le sa deihna thu tuamtuamte i letsak zawk leh Pasian in mun ei nuntakna sungah hong la thei lo ding a, eite pen Pasian nasem cingtak hi thei lo ding hi hang. Tua mah bangin ah tuni in Pasian nasem cingtak i suah theih nadingin ah, khangno tuailaite in Pasian nasem cingtak nong suah nading un, nu le pate muan le suan ahi zongin ah Pasian i muantak nong suah nading un ah, sun le zanin Pasian thu mah ngaihsun a, no i leitung ci le sa lungsim deih luatna a bangmah a kimang lo lo ci ni. I phone khawng a i et maimai, i nuih maimaite khawng peuh tawh i hun tam beisak lo in ah, Lai Siangtho simin thu ngen tawntung ding hi hang. Tua hileh Pasian hopihna awte za ding hang a, Pasian thuhilhna ahi zongin Pasian deih thute phawk ding hi hang. Pasian deih thu i phawk theih nadingin ei kipiak phot kul a, ei i kipiak loin Pasian in ei tungah na sem thei lo hi. Ei kipiak ciangin Pasian in ei tungah a Kha Siangtho hong guan in ah, ama Kha Siangtho in i kitangsap le i sep dan ding, i kalsuan dan dingte hong musakin hong hilhin thuman lam piang kha a, i nasep dan ding, Pasian gam a ding i kalsuan dan ding ahi zongin, khamangthang i zon dan zia ding ahi zongin ah, gammial nawk dan zia ding a kipan Topan hong hilh ding a, hong musak ding a, na nasepna, i nasepna khempeuh ah Topan hong gualzawhpih ding hi. Tua bang loin ah leitung ci le sa deihnate i letsak leh na bangbang, kei Pasian a dingin kipia ning, kei Pasian nasem dingin kuankhia ning i ci, i ci phial zongin Pasian mitsuan loin thu dangdangte mitsuan zaw a nasem ding i kipat khak leh ei deihna lianzaw, Pasian deihna i sungah teng lo ahih manin ah thuman kisem kha lo ding a, Pasian deihna bangin ka kalsuan kha lo ding a, Pasian khat veivei kimakhelh thei kha ding hi. Tua mah bangin ah tuni-in sun le zanin mi nuamsa i suah theih nadingin ah Pasian nasem diktak, bawmta mantak, khamangthangte i Pasian kiangah i tunpih theih nadingin, bawmta mantak i hih theih nadingin ah tuni-in Pasian liansak ding hi hang. Jesu nei ngiat dingin, Jesu Kha Siangtho i sungah tengsak ding hang a, Jesu Kha Siangtho a tawntungin muak den ding hi hang. Biakinn sung bekah muak loin ah, Pasian min tawh i kalsuannate bekah muak lo ding hang a, i lupna khan sungah ahi zongin ei guak bek i omna, ei kia bek a thupi penpen zaw a bang hiam cih leh, ei kia bek i omna ah i lungsim tam thei mahmah ahi ve mihingte maw. I sep nop zong tam, i ngaihsut nop zong tam, tuate ah Jesu mah lianbelsak ding hi hang. Jesu thu mah lungngaingai ding hi hang. Pasian a dingin ah na i sep ding ciangin ah ei lungsim ngaihsut tawmna tawh, ei deih luatna tawh na sem lo ding hang a, Topa dong masa ding hi hang. Tua hileh Topan a man lampi hong hilh ding a, i kalsuan zia dingte hong theisak ding hi. Tua mah bangin ah eite pen Pasian a dingah a kiciam, Pasian a dingah i kiciamna bang hiam cih leh, sisan a pianthakna bek hi loin Jesu min tawh i kituiphumna, i kiciamna hi a, a Kha Siangtho i ngah tak ciangin ah ama ciapteh mantak, si tui kha pianthakna diktak a ngahte i hi mah bangin ah, tunin a neu pen pan a lian pen dongin ah khasum sangte le i siate bek pen Pasian nasem hi tuan loin ah, eite khempeuh in zong i sep theihna lam tampi om hi cih tua kong gen nuam a, Pasian a dingin a kiciamsa vive, Topa aw, nangma a dingin, nangma mo dingin mangthang kha tampite nang kiangah kong ciahpih ding hi ci-a i kiciamnate mangngilh lo ding hang a, Pasian na i sepna ah zong, tuni-a ka Lai Siangtho deih bulpi khat kong gen nop bang om hiam cih leh, Pasian na i sepna thuman lampi ah khamangthangte khak khin hi napi hangin, tua thuman lampi ah i khak ciangin ah mi pawlkhatte in hih thuman mite omkhopna ut loin mi a tam zawzaw omna, Jesu min sangin Jesu min tawh kituiphumin Kha Siangtho sang peuh leng koikoi ah i om zongin ah kibang lel hi lo a hiam ci-in ah a gen thei, a gen om thei. Tua pen kibang lo hi. Bang hang hiam cih leh ling in hong dep thei a, hong dep thei ding, hong sisak thei ding tampi tak na om hi. Tuate sungah am dingin zong Topa in hong deih lo hi. Bang hang hiam cih leh hong deih lohna thu tunin hong gen ding hi. Abraham in Isaac zi ding a nasempa zongsakin a sawl laitakin ah bang na gen hiam cih leh, ka tapa zi ding zongin ka beh ka phung, ka u ka naute kiangah zi na zong ding a, tua mun panin ka tapa ding zi nong laksak, na laksak ding hi, ka mo ding nong laksak ding hi ci. Tua cih laitakin ah a nasempa thudot pen thupi ka sak mahmah bang om hiam cih leh, a zenzenin, ka Topa aw, a numei nong zui nuam kei leh bang cih ding ka hiam, na tapa ama kiangah paipih ding ka hiam, ci-a a nasempan dong ahi ve. A nasempan tua dan a dot ciangah Abraham in bangci dawn hiam cih leh, a zenzen a numei nong zuih nop kei a, ahih leh ka tapa pen tua ka paikhiatna sa gamah na paipih kik loh limtak thei in ci, ci-in ah Abraham in a nasempa vaikhak hi. Tua mah bangin ah eite in i paikhiatna sa Egypt nuntakna pen ah a ciah kik ding le tua munte ah hih upna man a theisa mite paipih in mi tamtamna omkhawm ni ci-a a paipih kik dingin Topa in eite hong deih lo hi. A mi tam le a mi tawm tungah kinga dingin Topa in hong deih lo a, thuman ah kei Abraham in bang ci lai hiam cih leh, ka gam ka lei panin kei hong samkhia in, thupha hong pia in, na suan na khakte hih leitang ka luahsak ding hi hong ci Pasian in hong piakna gamah ka tapa a dingin zi nong paipih ding hi. A zenzen nu, a tua a numei in hong zui nuam lo a, hong nial le pen kei tungah nong kiciamna pen panin nang a peng na hi hi ci lai ve. Tua hi cianga tunin Pasian na i sepna ah zong mi tampi takte in i thugen hoihsa, i thugen Pasian a dinga i kipiaknate hoihsa napi in ahi hang hong pawl ngam taktak lote in ko kiangah hong om in, ko kiangah mi tamzaw hi, sum tamzaw hi hong ci om phial zongin ah, tua munte ah eite a om dingin Topa in hong deih lo hi. Tua munte ah a kipia dingin zong Topa in eite hong deih lo a, thuman tawh kalsuan a, Pasian, Jesu Pasian hihna tawh limtakin a nungta mite a tuam om ngiat dinga Topa in hong deih ahihna thu tunin nakpitakin kong ngen nuam hi. Mailamah Pasian nasem ding khangnote, hong khangto ding tuailaite in ah na nasepna vuah, Pasian a dingin na nasepna vuah limtakin ngaihsun unla, mi tamtamna le sum tamtamna ci loin Pasian thuman thutak koi munah om hiam? Pasian deih biakpiakna, Pasian a dinga kipiakna mantak koi munah om hiam? Tua munte ah Pasian a dingin na ka sem dinga, tua munte ah kei ka nungta ding hi, tua munte ah ka nuntakna ka kipia ding hi ci-in ah a ngaihsun dingin ah Topa in khangnote mahmah a diakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni tua mun Lai Siangtho, tuni ka hun tomno ka man nadingin ah tua Lai Siangtho mun kong sim nuam a, Piancil a lian 24, a neu 5 pan 6 le a neu 8na hong sim nuam ing. Piancil a lian 24, a neu 5 pan 6 hong sim masa ning in, tua khit ciang a neu 8na hong sim lai ning ei. Nasempa in ama kiangah, a numei in hih gamah kei hong zui nuam kei kha leh nangma hong paikhiatna gamah na tapa ka paipih kik ding hiam ci hi. Abraham in ama kiangah, tua lai-ah ka tapa na paipih kik lo ding thei in. A neu 8na, ahi hangin a numei in nang hong zuih nop kei leh keima thuciamna panin nang na suakta ding hi. Bangbang hileh tua lai-ah ka tapa na paipih kik kei ding hi, a ci hi. Tua ahih manin ah i paikhiatna Egypt gam, i pian lui, piang lui-ah ci ni, i ngeina lui-ah a ciah kik dingin Topa in tuni-in Zion tate, Zion tanu tapate hong deih lo hi. Ama ding, ama i nawt ding le ama Kha Siangtho vangliatna tawh a kidimin hong deih tate hi hang ci-in ah, Jesu min tawh tuni-in tua teng hun tomno a zang hi ni. Lungdam, Topa in zat thei ding om leh mimal kim a dingin thupha hong hisak hen la, gen khelkhak om leh mawhmaina hong pia ta hen. Lungdam ei. Halleluiah.